Scientists made multiple vaccines in less than a year. But a handful of countries grabbed virtually all the supply. Companies have not shared their recipes and technology. And while a small number of companies have made billions, there's not enough supply to go around. Every day, 10,000 people are dying. Fast-moving variants threaten to undermine progress. It's bad for health, it's bad for business. We can end this pandemic. There is hope. Some countries have started sharing doses. New manufacturing hubs are being built. Sharing of know-how and technology is beginning, and the majority of the world now backs a temporary waiver of intellectual property to help boost vaccine production. We are in a race against time to beat the virus, and we must all do more, faster. We can produce and deliver doses to vaccinate 70% of every country by the middle of 2022, including those in the hardest to reach places. No one is safe until we're all safe. It always seems impossible until it's done. Shalom, selamat pagi dan selamat buat kita semua, baik yang ada di tempat ini, begitu juga yang ada di rumah. Cek, cek. Cek. Cek, cek. Shalom dan selamat hari Minggu buat kita semua, baik yang ada kita di tempat ini, begitu juga yang ada di rumah. Kita bersyukur di pagi hari ini kita masih bisa beribadah, dan kita juga bersyukur kita punya Tuhan Yesus yang tidak pernah berubah di dalam kehidupan kita, baik dulu, sekarang, dan sampai selama-lamanya. Maka dari itu, mari kita bangkit berdiri, kita mau angkat satu pujian, Tuhan Yesus tidak pernah berubah di dalam kehidupan kita. Kita bertepuk tangan, kita bersorak-sorai memuji nama Tuhan. Mari kita katakan, Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Amin. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah. nyanyikan Tuhan Yesus tidak pernah berubah. Yesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah, tak berubah selama-lamanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mari kita katakan sekali lagi, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Beri kemuliaan buat nama Tuhan kita Yesus Kristus. Jemaat, kami persilahkan untuk duduk kembali. Jemaat yang dikasihi Tuhan, seringkali kita membatasi kuasa Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Sehingga semua kelihatan begitu mustahil terjadi. Padahal di saat kita tak berdaya sekalipun, ada kuasa Tuhan yang begitu sempurna bekerja di dalam kehidupan kita, yang memberi kekuatan kepada kita di dalam kita menjalani hari-hari kita. Karena mujizat Tuhan itu begitu nyata di dalam kehidupan kita. Maka dari itu, mari kita angkat satu pujian, mujizat itu nyata. Mari kita katakan, "Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan." Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagimu, itu sangat mungkin bagimu. Mari kita katakan sekali lagi, "Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan." Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagi di saat ku tak berdaya, di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Biarkan musik memuji nama Tuhan. Mari kita aminkan lirik pujian ini, bahwa tak terbatas kuasa Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Apa yang tidak mungkin bagi kita, itu sangat mungkin bagi Tuhan. Kita aminkan ini semua sehingga memberi kekuatan kepada kita. Mari kita katakan, "Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan." Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagimu, itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu di saat ku tak berdaya, di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat datang man banta kerina, i bas kebaktin Minggu GBKP Runggun Cengkareng secara onsite bage pe live streaming, man bandu kerina jemaat si hadir i bas gereja enda, bagenda pe, bage pe ras i rumah kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i GBKP Runggun Cengkareng, ikataken kami mejuah-juah. Kikutsertandu nambahi keriahen man banta kerina. Ope sibenaken kebaktinta, mari dage sidengkehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Kebaktin minggu enda, emkap Minggu Tri Tugas Gereja. Kita ilayani pendetata, Pendeta Asnila Madela Beru Tarigan, ras perwakilan sektor si hadir, sektor Pilipi ras Roma. Situhuna min dem gerejanta enda. Cuma erkiteken sektor Pilipi ras Roma berhalangan mungkin wari enda, tapi toto kami man kam kerina sektor Pilipi ras Roma si bas rumah nari, gelah sehat mejuah-juah kam kerina, minggu-minggu si reh enda radu ras kita reh ku gerejanta. Bage pe i bas tanggal 17 Agustus enda, i bas rembang wari kemerdekaanta, lit iban kebaktin i bas gerejanta, emkap ibenaken i bas jam 9 erpagi-pagi. Perwakilan sektor si hadir, Tesalonika, Kolose, ras Epesus, ya. Pakean emkap nuansa kemerdekaan. Jadi, mari radu ras kerina kita si perwakilan sektor, radu ras kerina kita hadir i bas perayaan kebaktin 17 Agustus i bas piga-piga wari si reh enda. Bage pe i bas Minggu tanggal 21 Agustus enda kari, sektor si hadir ku tengah-tengah gerejanta, emkap sektor Jerusalem ras Epesus. Erpengarapen kita, gelah namine pe pagi, banci radu ras kerina kita pulung i tengah-tengah gerejanta. Janah runggun enggo ngaloken persembahen, emkap persembahen persepuluhen, pengataken bujur, bage pe janji iman, ras pe kerja rani. Mari radu ras sinin i bas warta jematta, ntah apai kapndu si lit i bas lapas penulisenna, gelah namin ngata kam gelah banci ipehuli. Bage pe kerna persembahen persepuluhen si hadir i bas wari enda i tengah-tengah gerejanta, enda kari banci itaruhkenndu ku lebe i bas kita nehken persembahen, ya, i bas kita ngendeken lagu persembahen. banci kari isehkenndu ku lebe. Bage pe kerna berita PWG, enda i bas wari enda lit kari peridin anak kitik, ya. Emkap Kianjo Eike Suranta Ginting, bage pe ras Felicia Klairin Beru Ginting, anak turang seninanta Frans Ginting, sektor Kolose. Bage pe kerna berita koinonia, emkap kerna jadwal PA Saitun, enda kari i bas tanggal 21 secara gabungen, enda kari pembimbingna Pendeta Andreas Brahmana. Janah pe i bas koinonia enda erkiteken kita i bas suasana perayaan kemerdekaan, e maka i bas minggu enda kari, mulai kari wari Senen seh ku wari Sabtuna, la lit PA i tengah-tengah gerejanta. Ya, jadi Mamre, Moria, bage pe PJJ, i bas minggu enda la lit siban. Janah pe berita diakonia, emkap berita kerna ceda ate. Enggo idilo Dibata, bapa, senina turangta, Rafianti Beru Ginting, atau Mama Doni Surbakti, sektor Epesus, i bas wari Rabu, 10 Agustus 2022, i Juhar. Jadi keluarga enggo mulih ku kuta. Janah pe berita sakit, senina turangta Pertua Emeritus Bapa Sabrina Sembiring, sektor Kolose, i bas wari Jumat 12 Agustus 2022, irawat i Rumah Sakit Hermina Daan Mogot, janah gundari enggo mulih ku rumah, tetap sitotoken gelahna pertuanta enda lampas madan mulihi. Bage pe lit momo tambahen i bas jenda emkap kerna PA, ya. Jadi PA sektor Kolose kerna si hadir ras persembahen i bas minggu si rebih, lenga tertulis, maka jenda imomoken kami i bas PA sektor Kolose, enda si hadir waluh kalak, janah kolektena 60.000. Enda gelah banci jadi cataten kari i bas pengurus Mamre. Bage pe runggun ngataken selamat ulang tahun man bandu kerina jemaat kami si berulang tahun periode 14 Agustus seh 20 Agustus. Dibata si masu-masu, panjang umurndu, sehat kam kerina. Enda kerna momonta i bas wari enda. Bage pe seh kita ku kata penaruh. Perpulungen si nikelengi Tuhan, i bas wari Minggu si sendah enda, si begiken pindilo Dibata selaku ringring ni Kristus, si ertanggung jabap guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanan. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majepken kulana i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si badia i bas kehamaten. Alu mehamat, perpulungen idilo kam tedis kerina, mari sipuji Tuhan rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 448, bait si pemena ras si peteluken. Pujilah Tuhan. Kebatin Minggu Tritugas Gereja enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, i bas Jesus Kristus, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Tinepa Dibata kap kita. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli si enggo leben irencanakenNa gelah sidahiken e. Epesus 2 ayat 10. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 367, siendeken bait sada ras bait si peduaken, Kam Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelini kerina doni enda. Badia gelarNdu, mulia me tuhu, kupuji gelarNdu bas geluhku. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngkelini kerina doni enda. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina si nasana. Kerina tinepaNdu nambah mungkuk bandu, rasa lalap mujiken gelarNdu. Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, si ngerajai kerina si nasana. Perpulungen banci kam kundul kerina. Pemere ras tanggung jawab si ibereken Dibata man gerejana. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca Kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, deba ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandaita kerina nandangi Anak Dibata, kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Epesus 4 ayat 4 seh 7, ras bage pe ayat 11 seh ku ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, ras kita rende arah Kitab Ende-enden nomor 255, siendeken ayat 1 ras ayat si peteluken, talenta ipandu song leaderta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga pendalankenta sedekah enda, paksa teneng sibenaken. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Paksa teneng sibenaken. Amin. I bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken pendilo Dibata, e maka mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 377, siendeken ayat 1 ras si peduaken, "Kuakuken me dosangku," ipandu song leaderta. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku. I teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepakku. Keleng atendu, pengarapenku. Tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku. Tedeh ateku ngidah belinna perkuahndu. Alu mehamat man perpulungen Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi, ras ngelai i bas kegeluhenta, nina Dibata. Sabap i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengerananndu, bage pe i bas pemetehndu, la kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, e maka mari ka sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 96, ayat 1 ras bait si peduaken, "Riah ukurku bandu," ipandu song leaderta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, banci kam kundul kerina. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya pasal 61 ayat 1 seh ku ayat si peempatken. Jesaya 61 ayat 1 seh ku ayat 4, Berita Keriahen kerna pembebasen. Kesah Tuhan si erdolat lit i babongku. Enggo ipilihNa aku, lako maba berita si mehuli man kalak musil. IsuruhNa aku pepalem kalak si getem pusuhna, meritaken kebebasen man kalak si tertaban, janah kalak si i bas penjara enggo banci ndarat ia. IsuruhNa aku momokenca, maka enggo seh kepe paksana Tuhan engkawali bangsa-bangsaNa, janah erbalas Ia man musuh-musuhna. Kerina kalak si rate ceda isuruhNa aku ngapulisa. Man anak kuta Sion si erceda ate, mereken keriahen gancih ndele ate. Ende-enden pujin gancih ukur si kote. Ia igelari batang kayu kebenaren, si isuanken Tuhan tama kemulianNa. Kuta si runtuh si enggo ndekah mesuni, ipajekkenNa ka me pagi mulihi. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras isembah kami Kam, o Jahwe Dibata kami, si erkeleng ate, erlias ate man kami, si engkawali, si ngarak-ngarak kegeluhen kami, janah si mperlengkapi kami gelah banci kami jadi pancur keleng ateNdu i bas ndalanken tri tugas gereja, koinonia, persekutuan, diakonia, pelayanan, marturia, kesaksian. Tuhan, gelah tuhu-tuhu tangkas man kami, guna kami banci jadi suruh-suruhenNdu bas kerina dampar geluh kami. Mari Tuhan, ngerana Kam man kami, erkelangken kemahenNdu. Kami enggo sikap ndengkehkenca, janah i bas kuasa KesahNdu si Badia si ringan bas pusuh perukuren kami, mpengasup kami ndalankenca. Gelah tetap lit kiniersadan ukur i bas kami nehken pengajaren si mehuli, pengajaren si meriah, pengajaren si benar, erpalasken KataNdu, Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken KataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca. Enda kami ras pertoton kami, Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu peduaken, bulan pewaluhken tahun 2022. Janah i bas minggu enda gerejanta GBKP mere gelar Minggu Tritugas Gereja. Minggu Tritugas Gereja. Kata Dibata si ialoken kita ibuat i bas padan si mbaru nari, e me i bas Perbahanen Rasul-Rasul 8, Perbahanen Rasul-Rasul 8, ayat 4 seh 13. Ogeken kami man banta i teruh judul perikop Berita si Meriah seh i Samaria. Kalak si erkiniteken si enggo merap e lawes ku kuta-kuta meritaken Berita Si Meriah. Pilipus lawes ku sada kuta i Samaria, i je iberitakenna kerna si ngkelini si ipadanken Dibata man kalak si nterem. Meriah ukur kalak si nterem megiken pengajaren Pilipus, ersada kerina ukurna megiken ia. Idahna pe tanda-tanda sengget si mbelin si ibahan Pilipus. I bas kalak si setanen nari ndaraten setan-setan janahna serko alu megang. Bage pe nterem kalak si pangpangen ras kalak si cempang ipepalem. Perbahan si e jadi me keriahen si mbelin i Samaria. I bas kuta e lit me sekalak dilaki, gelarna Simon. Gelgel nari enggo ieteh kalak maka ia lit kinigurunna. Ikatakenna pe maka ia sekalak si mbelin. Kerina kalak si i bas kuta e subuk kalak si meganjang ras si meteruk megiken katana. Nina kalak si nterem e, "I bas ia me kuasa Dibata si igelari kuasa si mbelin." Kalak si nterem megiken ia perbahan dekah me enggo kemamangen kalak ibahanna alu kinigurunna. Tapi kenca ia tek kerina man Berita Si Meriah si iberitaken Pilipus kerna Kinirajan Dibata ras kerna Jesus Kristus, e maka iperidiken ia kerina subuk si dilaki bage pe si diberu. Simon pe tek. Janah kenca ia iperidiken ras Pilipus ia katawari pe, mamang kal atena asum idahna tanda-tanda sengget si mbelin ibahan Pilipus. Enda me kata Dibata si ialoken kita. Perpulungen si nikelengi Tuhan, subuk kita si gereja enda, bage pe kam si i rumah nari, mejuah-juah man banta kerina. Arapen kami kita tetap lit i bas keriahen ukur ras kemalemen ate. Perpulungen si nikelengi Tuhan, adi lit man banta penungkunen si bagenda rupana, kalau kita ditanya, apa tujuan Allah menyelamatkan manusia yang telah jatuh ke dalam dosa? Kira-kira kai jawabenta? Kai nge tujun Dibata nelamatken kita si enggo ndabuh ku bas dosa? Kai jawabndu, Saitun kami? Coba pikir-pikirken, kai ya tujun Dibata nelamatken kita? Semaka nggit arah AnakNa Jesus Kristus mate kayu persilang, ras keke i bas si mate nari. Wah, kira-kira jawabenndu, Mamre kami, Moria kami, anak-anak kami Permata, bage pe kam, anak-anak kami si katekisasi. Kai kin tujun Dibata nelamatken kita, nebusi kita si enggo ndabuh ku bas dosa, si mambahi kematen, erkiteken upah dosa e me kematen. Adi lit kita njawabsa, subuk kita si gereja enda bas pusuhta, bage pe kam si i rumah nari ngatakenca, ya, supaya masuk surga, Pendeta. Lit ndai bas ukurndu bage. Gelah masuk surga, Pendeta. Uga kira-kira jawabenta e? Ya, payo memang. Ujung-ujungnya supaya kita bisa bersama Tuhan. Ma bage. Namun lenga lengkap. Engkai ka lenga lengkap, Pendeta? Sebab adi Dibata nelamatken manusia si enggo ndabuh ku bas dosa hanya gelah masuk surga, maka genduari pe banci Dibata muat kesahta. Bah, enggo siap kita. Ih, ras Dibata nake. Surga. Tapi tujun Tuhan nelamatken masuk surga nindu. Oh, tanakku gundari ras kita, nina. La lebe, Pendeta, lit denga kempungku. Ih, kitik denga anakku. Ih, lit denga dahin si lenga dung e, andiko. E denga kal kami erjabu, Pendeta, kam pe. Ih, mungkin bage ninta, oi. Ih, e denga kal aku masuk kuliah, ndaftar denga, Pendeta, lenga pe benaken kuliah e. Kam mungkin bage permatanta, bage. Jadi memang tujunnya bukan semata-mata gelah masuk surga. Adi e me banci enggo kernep kerina, mate kerina. Tapi engkai maka ijinken Tuhan kita tetap i doni enda, e me gelah kita banci jadi pancur keleng ate Tuhan, menyatakan, ncidahken kuasa keleng ate Tuhan. Bagi minggu enda, minggu Tritugas Gereja. Lit tanggung jawabta. Kai e Tritugas Gereja, e me koinonia, persekutuan, diakonia, pelayanan, marturia, kesaksin, ma bage. Janah ndai i bas kata penaruh, i bas kita bengket ku kebatin enda, iajuk kita gelah pendilo ndalanken Tritugas Gereja e, e perkuah ate Tuhan. Ma bage nina ndai bas kata penaruh, me begikenndu ndai pertuanta ngoge kata penaruh. Megati ntah kai-kai pertua arah lebe, labo kubegi pendeta, ntah bage labo. Kam si hadir e labo bage kal, ma bage lit sitik-sitik. Labo dalih, alemi Tuhan, ma bage. Ermomo pertua e arah lebe enggo kerah kelah-kelahna e, kita ntah kai ka. Jenda dagingta, ukurta kujah-kujah lebe. Jadi gundari me jenda ukurndu, ula kari man ralang tendi, sebab enggo lepas tendi e. Daging ngenca jenda perbanding enggo ndauh kal si ukuri, enggo man dilon. Enda jenda lang. Sebab tek kita ndai enggo rende ertoto kita ma bage. Bas kata penaruh ndai ikataken, sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan. Kenapa tugas itu wujud perkuah ate? Perkuah ate, anak-anak kami katekisasi, angkandu e. Perkuah ate itu cinta kasih lah ya, atau karena kasih Tuhan gitu ya. Kasih Tuhan yang cuma-cuma gitu ya, karena Tuhan sayang kepada kita, bagelah. Nah, ikataken ndai bahwa lit tugas panggilen guna pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan si jadi pendilo man banta guna majekken kulana i babo doni enda. Jadi situhuna meriah ukurta adi kita ersada bas persekutun e, bas PJJ, PA-PA, meriah ukurta. I bas kita ngelai e, i bas kita ersaksi bas kegeluhenta, meriah ukurta, harusna. Tapi megati me lenga bage, ma bage. Sebab mungkin lit denga kita berpikir, "Aku iselamatken gelah masuk surga." Enda gundari lenga i surga enggo ya, ate-ate nggeluh. Tuhan katakan tidak. Ketika Tuhan sudah nelamatken kam, ingat invokasionta. Gelem e. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Ma bage ndai invokasionta. Itu harus kita pahami. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa gelah sidaken e. Ise pe kita si hadir enda, subuk i gereja enda bage pe i rumah, kita itu ada maksud tujuan Allah kita masih hidup di dunia ini. Tujun kai nina i Efesus 2 ayat 10, dahin-dahin si mehuli. Labo ncedai, tapi mpekena. Labo ngerontangi, tapi ngerakut. Bukan membawa kekacauan, tapi bawa damai. Bukan membawa kehancuran, tapi membawa kebersamaan, kesatuan. Adi bage kerina anak-anak Tuhan, me malem kal ate i bas doni, em tujun Dibata. Nah, perpulungen kekelengen Tuhan, megati mungkin adi isungkun man banta, mana lebih murah biayanya kalau kita masuk kolam renang contohnya, sebagai anggota perkumpulan renang itu atau bukan anggota? Jadi anggota kan, biasanya kan begitu. Kalau jadi anggota satu perkumpulan di kolam renang itu, kita lebih murah biayanya kan begitu ya. Kalau kita bisa ikut perkumpulan sesuatu yang kelompok sesuatu akan lebih murah. Masuk dalam perkumpulan kai ningenlah. Perkumpulan i bas sada bagin ngoge buku misalnya. Kerjasama dengan Gramedia, kita masuk anggota Gramedia. Nukur buku kam. Ibu, ada kartu anggota. Ma bage gundari ya. Adi kita ku salah sada toko-toko si terdeher enda, apakah kita ke Indo atau ke Alfa, kan dia tanya, "Ada kartu anggota, Ibu?" Gitu. Karena kalau ada kartu anggota, saat tertentu ada rewardnya. Adi kita pernah nden, potong 500 rupiah pe terakap siakap, ma bage. "Bu, ada rewardnya nih, Bu, silahkan pilih. Ibu mau teh merek ini atau mau ini," gitu kan. Ih, terakap siakap. Padahal kita enggo belanja ratusan ribu. Dat si harga 7.000 pe terakap siakap. Adi ngalolah ninta, ma bage. Tapi penungkunenna, kalau kita menjadi anggota gereja, keuntungan apa yang kita peroleh? Ia ah, labo untung pendeta, lalap lit persembahan. Kadang kan begitu ya. Apakah kita mendapatkan potongan harga untuk sekolah di sekolah Kristen? Aku anggota GBKP Cengkareng kel nake. Itutus kel aku PJJ, PAP, ya tolong. Ih, sorry Bapak, nggak ada aturannya begitu. Mungkin kalau kita mendaftar ke sekolah Kristen. Kalau kita menjadi pengikut Yesus, apa keuntungan yang kita terima? Bahkan mungkin bukan keuntungan, tapi penderitaan. Karena Yesus tidak pernah mengumbar janji seperti itu kepada orang. Tuhan kan nggak pernah janji, "Ikut aku, maka tidak ada lagi masalah. Ikut aku, maka semua bisa didapat tanpa perjuangan." Bahkan Yesus katakan berkali-kali kepada ajar-ajarnya bahwa berjalan di belakang Yesus bisa jadi yang dihadapi onak duri dalam perjalanan. Terkadang kan begitu. Selaku serayan Tuhan, selaku pengurus PJJ, selaku pengurus kategorial, selaku pelayan KKR, selaku tim multimedia. Mungkin merasa, "Aduh, enggo si mehuli kulakoken, tapi kenapa selalu, apa ya, kuakap kinilaulin si kualoken?" Dan itu kan yang dialami Filipus, bas bahan khotbahta. Apa yang terjadi? Maka Filipus sampai ke Samaria. Ini mulai terbukti padan Dibata man ajar-ajarna i bas Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 8 perpulungan. I bas Perbahanen Rasul-Rasul 1 ayat 8 me nina Tuhan, "Tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu, janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban, i Jerusalem, i daerah Judea, ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Itu janji Tuhan sebelum Tuhan naik ke surga, ma bage? Di Perbahanen Rasul-Rasul 8, enggo mulai. Ikataken maka enggo mulai kalak e nehken Berita Si Meriah ku dusun-dusun i Judea ras Samaria. Penyebabnya apa? Penyebabnya, Perbahanen Rasul-Rasul 8 ayat 1b. I bas wari e pe mulai me perpulungen si lit i Jerusalem ngenanami kiniseran. Seh berita bagi padan Tuhan mulai dari Jerusalem, Judea, Samaria, seh ku ujung bumi, pemicunya, penjembana, pendorongnya, penderitaan. Penderitaan kai? Kenca Istepanus ibunuh. Istepanus me salah sada dari pitu diaken si iangkat guna ngelai paksa si e. Filipus diaken si iangkat. Apa yang dilakukan Istepanus? Erkiteken Kesah Si Badia si bage kal erkuasana nandangi Istepanus, pang ia ngatakenca man kalak Jahudi, seh maka ku kalak si terpandang bas kalak Jahudi bagenda nina, "O bangsa Israel," banci nendu kari bas Perbahanen Rasul 7. "O bangsa Israel, 40 tahun dekahna asum kam i gurun pasir, igelehndu dingen ipersembahkenndu asuh-asuhenndu. Tapi man bangku kin ipersembahkenndu asuh-asuhenndu e? Lang, tapi ilanjandu kemah dewa Moloh ras gambar bintang dewa Repan man dibatandu. Ikawali Tuhan kam, tapi labo isembahndu Tuhan," nina Istepanus. Megelut kal kalak Jahudi. E maka i bas Perbahanen Rasul-Rasul 7 ayat 54, megelut anggota sidang megiranan Istepanus erderik ipena. Adi bahasa Karo erderik ipena, me enggo banci bayangkenndu. Garawan e, mage. Enggo banci erderik ipen. Lanai bo banci erkesah, me bage nandangi ih, gitu ya. Perban rawana nandangi Istepanus. Tapi nina Istepanus, "Kuidah talang langit janah Anak Manusia si suruh Dibata tedis arah kemuhen Dibata." Maka megang sora kalak si pulung bas persidangen e, nyidang Istepanus, tutupna cupingna, bunuhna Stepanus. Megelut ia. La ia ngasup ndatken kritikan yang begitu menyakitkan, ngatakenca, "O kam kalak Israel, kalak si mekeng. Cidah arah matandu jine idahndu uga penampat Tuhan, tapi dibata si deban si sembahndu." La terlalu kenca, e maka ngeri kal adi enggo megelut e ya. Sigel pusuh e ngeri kal, bunuh pe ate nggit. Adi kita, adi sigel pusuhta me rengit denga si bunuh ma bage. Ninta lit je rengit si pekpek. Padahal rengit ndai la tehna kai-kai, perbahan langa pang kita guna si deban, payo rengit sajalah, ula si deban. Adi lit gambar, gambarna dedeh labo dalih. Ninta ngenen gambarna pe enggo melas iakap, adi enggo megelut kan. Megi sorana pe mesui beltekta. Itu kalau megelut kan. E maka bas kalak Karo sada matawari pe ate kita lang ninta. Pal matawari sada, jangi tading. E maka akhirnya merembet. Semua orang si erkiniteken perpulungen si lit i Jerusalem ngenanami kiniseran. Ayak-ayak kalak si la tek man Yesus. Sebab la mungkin Yesus si isalib Juru Selamat, la teralokenna. Sebab i bas hukum Taurat, i bas kitab Ulangen, orang yang disalib itu dikutuk. Masa orang yang disalib dikutuk dikatakan Juru Selamat Mesias? Em si gelem kalak enda, perbahan terlalu apa ya, tidak membuka hati. Isiksa kalak si nterem, e maka kerina kalak si tek mengungsi ku dusun-dusun i Judea ras Samaria. Rasul-rasul ngenca la mengungsi. Terus kenca mengungsi erkai ya. Pekesahken enggo ya, latih nari jadi kalak Kristen enda enggo ya, ngadi saja jadi kalak Kristen. Ikut-ikut kai nina kalak si nterem. Enggak. Kesaksian firman Tuhan kataken, Pilipus lawes ku sada kuta i Samaria, i je iberitakenna kerina si ngkelini si padanken. Nyawa taruhannya, tapi enggo kudat nanamna janah tek aku keselamaten e arah Yesus, mati pun aku mau, asal enggo kuberitaken kata Dibata. Punya jiwa militansi yang kuat, kita uga perpulungen. Lit kenca masalahta, lit kenca la bagi ukurta. Apakah enggo lanai kita PJJ, lanai PA-PA, lanai kita kebaktin? Ini kesaksian firman Tuhan jadi perenungan buat kita. Nyawa mereka taruhannya. Merap marpar ia. Tapi la tergengkenca la nehken kata Dibata e. Yang penting adalah ula nendu ku tanda-tanda sengget si mbelin ya. Nendu bas ayat 6, meriah ukur kalak si nterem megiken pengajaren Pilipus. Inti ajaran kekristenan pengajaren perpulungen. Ula nendu langsung ku tanda-tanda sengget i je si kalak setanen iperlawes ndaraten setan-setan lang. La mungkin kita banci mpelawes setan adi la kita ndengkehken kata Dibata. La mungkin lalap lit Kesah Si Badia adi la sibuka ruang guna ersada ras Kesah Si Badia arah toto ras arah elajar kata Dibata. Adi la kam pernah ngoge kata Dibata, la ertoto, la ngikutken PJJ, PA-PA kebaktin, enggo kam si setanen e, teklah cubaken min. Merawa atendu rusur, medak pagi-pagi mis kulcipen, pekpekindu perdempaken e lenga pe benaken guna erdahin. Citek saja la bagi ukur, mis megelut. Me enggo kita si setanen e. Me lanai perlu pelawes setan, sebab enggo undangndu setan. Sebab enggo buka ruang gelah setan reh, me enggo setanen ningen adi la turi-turinna. Semakan nina anakta, "Mama ini nggak minum kok mabuk ya?" nina. La tehna turi-turinna enggo kujah-kujah ise pe si salah. Napui rumah kita, sapui rumah e sambil kut-kuten. Kena kerina la medak-medak. Nendu min aku enda sibuk kujah-kujah ninta. Ih, madin la pada sapui asangken. Ih, tapi la ka pas pendeta meleket kai, maka kam Mamre sadarlah, anak-anak kami Permata sadarlah. Sampati nandendu adi menjingkat nandendu rumah sampati, ula kari enggo bersih rumah e jantungen pernanden. Tapi kita me labo bage, kita labo bage, tapi enda perenungen man banta gitu. Perlu pengajaran. Jangan langsung bilang, "Uga pendeta pelawes setan bas diringku." Pikirken lebe. Lalah kita enggo sarang setan e. Labo Tuhan si undang, setan si undang. Adi ngoge kata Dibata pe la pernah, ikut PJJ PA-PA pe la pernah. Itu makanya ipersada ukur i bas pengajaren. Ma bage ningen. E maka i je teridah Simon guru si mbaso banci kataken, ia pe enggo tek. Megenggeng nuriken pengajaren. Megenggeng guna ngorati kata Dibata, ngogesa ras ertoto. Tantangen memang. Latih kita, buka kenca Alkitab e, begi kenca lembaran Alkitab e kersek nina, mis tempa babana kita medem, memang. Tapi mari kita berjuang. Mari kita mohon kekuatan bagi Tuhan. Adi meriah siakap pasti lang. Contohna bagenda man bandu Permata kami, tah lit Moria kami. Sekarang ini kan akan ada konser Justin Bieber ya. Tanggal berapa anak kami katekisasi? Tuh kan? Konser Justin Bieber tahu? 3 November, betul nggak? Ya, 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 ya. Anu kan? Aloina. April 2022, iya, e denga buka, ludes. Wah, maka lit ia si ngaloken tiket konser Justin Bieber e, uploadna bas sosial media, na bangga ia kan. Bangga nggak kita? Kenca ngoge kata Dibata si upload. Ih, mis lang pendeta petua-tuaken nina kalak kari ini. Ma bagi mega, tapi adi konser tiket Justin Bieber, gua dapet nih. Dari sekian ratus ribu, berapa ratus ribu tiket. Begitu perjuangan loh. Online, bayangkan nunggu bana traffic net, apa, internet itu kan. Bangga kan dapat konser Justin Bieber. Padahal tanggal 3 November denga. Ih, luar biasa. Enda kita enggo je Pustaka Si Badia. E la kita teran. Lenga pe sioge enggo besur. Lenga pe begiken enggo terken tandana enggo besur. Eh, ula bage ya. Nah, enda ipersingeti kita kerna si e gitu ya. Lenga pe nen enggo enek. Ih, ula. Jangan ada kata enek untuk kata Dibata. Kenapa perpulungen? Kentisik kataken kami, gereja itu apa sebenarnya? Tritugas gereja, oke. Gereja itu siapa? Gereja itu terdiri dari dua hal, yang organik dan organisasi. Adi organisasi lit strukturna. Organik itu orangnya. Gereja itu bukan gedungnya, tapi orangnya. Anak-anak katekasi pasti sudah tahu sebab enggo iajarken kami. Gereja itu dari kata igreia, dari eklesia. Eklesia dipanggil keluar dari mana? 1 Petrus 2 ayat 9. Dipanggil keluar dari kegelapan kepada terang si lanai langlang ulina, guna nehken perbahanen Dibata si mbelin. Bayangkenndu adi nenndu bas 1 Petrus 2 ayat 10, nai kam labo anak-anak Dibata, tapi genduari kam enggo jadi anak-anak Dibata. Nai la itehndu perkuah ate Dibata, tapi genduari enggo ialokenndu perkuah atena. Itu posisi kita. Jadi eklesia dipanggil keluar bas kegelapen nari ku terang. Gelah tetap bas terang perlu ipersingeti. Em bentuk pengajaren. Sebab megati meriahen siakap bas gelap e. Jenda nake terang, lang, gelap ateku. Sebab bas gelap banci cikura, bas gelap banci selingkuh, bas gelap banci judi. Kita bukan orang gelap. E maka adi judi denga, selingkuh denga, cikura denga, perlu bertobat. Sebab enggo itarik bas gelap ku terang. Peduaken arti gereja dari kata church. Dalam bahasa Inggris church kita kan tetap gereja. Tapi itu kuriake. Kuriake artinya terhisap kepada kurios. Ise kurios? Tuhan. Kalak Kristen ngatakenca Tuhanna e me Yesus. Jadi terhisap kepada Yesus. Kuriake itu artinya budak. Budak itu hidup matinya di tangan sang tuan. E maka pang kita ngatakenca aku kalak Kristen, berarti aku orang yang sudah dipanggil keluar dari kegelapan kepada terangnya si lanai langlang ulina, guna encidahken perbahan Dibata si mehuli, ras e aku ngasup ndalankenca, erkiteken hidup matiku di tangan Tuhan. Kurembakken terhisap kepada Tuhan. E maka genduari aku nggeluh, lanai aku sendiri si nggeluh, tapi Dibata, Yesus Kristus si nggeluh i bas aku. E maka perlu kita berjuang karena nggeluh denga doni enda. Tariken kuasa kegelapan e, ntabeh denga. Mulai kata, "Enggo tekena nake, ikai kin e?" Ula kata-kataken ya. Enggo mas kataken, bujur ntah lang? Mehuli ntah lang? Erguna ntah lang? Adi teluna lang, mis putusken. Kadang kita kan enggak kan, digosok makin sip kan. Oh iya, iya, ikai kin dahi. Oh, enggo bage. Tarikan itu kan begitu luar biasa, apalagi dengan internet. Tawaran-tawaran yang ada, sinen sangana ngoge, masuk dalam layar IG, layar Facebook, tawaran-tawaran si la mehuli. Katakan tidak pada itu. Katakan tidak pada korupsi, katakan tidak pada perselingkuhan, katakan tidak pada mabuk-mabuk, katakan tidak pada free sex. Karena aku anak Tuhan. Aku bangga jadi anak Tuhan. Bagi banggana kam si fans Justin Bieber. Ula kari ku Justin Bieber, meriah ukurndu, Justin Bieber la banci nelamatken kam. Tandena pe kam, lang. Tapi Tuhan nandai kita. Jadi, bagi riahna kam nonton sepak bola, la teh kami apakah ikutindu perlombaan U16 AFF. Ma bage. Nen bas stadion ah uga penonton luar biasa, desak-desaken. Maukah kita begitu menyatakan kebenaran Tuhan? Ula kari, adi kita labo bage. Enda mpersingeti ngenca. Me lit jenis Kristen kambing, kita labo. Kai kin Kristen kambing? Lenggur denga darat, lenggur denga, jenda enggo bergehen. Enggo melimber takal. E maka lanai bo perlu, pe andai nake enggo mesui beltek masuk angin. Padahal erjum, ngeri kan? Adi kambing me takut lau. Kita jenda labo tok kami, tapi persingeti. E maka radu siajar-ajaren. Lit Kristen panggang, ikai ka Kristen panggang pendeta, lit panggangna maka reh. Adi la lit panggangna, e la reh. E maka Mamrenta pulung-pulung sekalian siban panggang nake, gelah reh kerina, reh memang. Kenca bage adi la iarak-arak iajari, lepas ka. Ula kita bage, maka perlu kita bagi Filipus, ya. Ula erleja-leja. Lit ka Kristen kai, adi Kristen kapal selam udah tahu, ya. Sanga anak peridiken reh, tapi tok kami Bapak Erin labo bage, sebab Bapak Erin peridiken. Sanga peridiken anak idah, kenca bage pasu-pasu anak, kenca bage sanga idilo Dibata. Harus liturgiken, nih. Kita la bage, tapi jadi persinget, ula kita tertarik ke hal-hal si la mehuli. Jadi enda akap kami perpulungen, semaka kita banci jadi pancur keleng ate Tuhan. Semaka bagi ndai ogenta ngatakenca, ngasup kita radu siapul-apulen, ngasup kita saling mpegegehi, ngasup kita saling menguatkan. Karena em gegehta. Marilah, si gejapken nanamna erdibataken e. Uga belina keleng atena. Ikut muat bagin kita i bas persadan, i bas pelayanen, i bas kesaksin. Kesaksin la mesti harus kam ndauh ku jah ku je. Kam perbinaga, lit si ngidahsa ntah la lit si ngidahsa, timbangenna jujur. Enggo kesaksin e. Kam si ertugas bas kantor si tatap muka, lit ntah lang je pemimpinndu, kam erdahin alu tutus, ula la je pemimpinndu main game kam, kenca je pemimpinndu rempet kam tempat-tempat tutus, lang. E kesaksin si mehuli. Man bandu anak-anak kami tetap berlaku jujur, bertanggung jawab, walaupun ada yang melihat atau tidak. Karena kita adalah pancaran surat-surat Kristus. Mari saling berpegangan tangan dalam pelayanan gereja. Kenapa? Karena gereja adalah kita yang telah dipanggil keluar dari kegelapan kepada terang-Nya yang ajaib untuk menyatakan kuasa kasih Tuhan. Karena bagiku hidup adalah Kristus dan untuk hormat kemuliaan bagi Kristus. Melayani, bersekutu, bersaksi. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Bapa, ikataken kami man bandu, enggo aloken kami katandu. Tuhan, pengasup kami bagi Pilipus, ras kalak si tek paksa si e si ngenanami kiniseran, si mabai ia merap marpar, tapi la bene kinitekenna. Tetap ia semangat nehken Berita Si Meriah man masyarakat, man sekelewetna. Berikan kami hati yang taat dan setia, Tuhan, seh maka kami pe tetap ngasup muat bagin i bas dahin-dahin gereja, sebab kami kap gereja e, ersada koinonia, ngelai diakonia, ersaksi marturia. Semaka ersinalsal terangndu, ras kami pe tetap i bas terangndu, sebab kami enggo ibabandu i bas gelap nari ku bas kegeluhen si terang, guna jadi saksindu, guna jadi pancur keleng atendu, guna pemuliaken Tuhan. Selama kami hidup, kami hidup untuk Kristus. Bila saatnya kami meninggalkan dunia ini, kami juga bersama Kristus. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Bengket me kita ku lakon Peridin si Badia. Kenai kerina manusia. Dosana e maba kematen. Kalak enggo. Lis nari gelah kita ibenarken. Peridin si Badia bekas persuruhen Kristus kap. Jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sebab man bana pe esah padan Dibata, bagi si isehkenNa man Abraham, maka ia me jadi Dibatana ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Terlebih pe enggo sieteh uga Yesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak, alu namaken tanNa i babo takalNa. Arah peridin enda Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta, guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tetap ngasup mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pengangkanna iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e, maka kam orang tua, rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Yesus Kristus ras Kesah Si Badia, si peduaken. Tek nge kam, maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus, si peteluken. Erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Eike Suranta Ginting. Kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Peridin. Ya, kita pelaksanaan ta Keanjo ras Kelairin enggo erdalan alu mehuli. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 249, bait si pemena, Ajar Aku, O Tuhanku. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, erkelangken kemahenndu. Enggo iperidikenndu anak kami Kianjo Eike Suranta Ginting, Felicia Klerin beru Ginting. Anak kami enda enggo ngaloken tanda perkuah atendu. Maka tuhu-tuhu anak kami Kianjo ras Klerin, e me anak-anak sekerajangenndu. Ajari bapa nande ngepkep anak si kitik enda, lenga bo angkana kai ertina peridin e, tapi arah pengarak-ngarak pengajaren orang tua ras mabai anak ku kegiatan sekolah minggu, semaka kari i bas waktuna, kenca anak kami enda enggo mbelin, aku kena sendiri kinitekenna. Bere gegeh kepentaren kengasupen man orang keluarga enda sehat-sehat, mejuah-juah, malang man bandu, simpar pasu-pasu Tuhan. I bas pertumbuhan anak kami Kianjo ras Klerin pe tetap i bas gelar Yesus Kristus. Karena kita ngendesken persembahan khusus, i bas kita neken persembahan khusus lakon peridin, rende kita nomor 165 bait si pemena, bas Ia ngenca lit kepe. Alu mehamat perpulungen idilo tedis. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemun Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiningeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, bagi enggo iaturken kolekte kebaktin minggunta, ipeseh bas sektor. Tapi adi kita si hadir enda lit ateta nehken persembahen persepuluhenta, banci sitaruhken ku lebe. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, mari sisehken persembahenta i bas wari Minggu enda, sipersembahken dage si mehulina gelah arah persembahen enda kita enggo ikut muat bagin i bas dahin ersada, ersaksi ras ngelai. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta ibuat i bas Roma 12 ayat 1b. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Iherta ngendesken persembahenta man rende kita, i bas Kitab Ende-enden nomor 343 bait si pemena, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sipersada totonta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaat, ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, kecapken kami pasu-pasuNdu tep-tep wari. Enda Tuhan, tanda ermeriah ukur kami bas keleng ateNdu, enggo ipepulung kami persembahen kami. AlokenNdu Tuhan persembahen kami enda bagi bau si merim si ngena ateNdu. Mari Bapa, ajari gerejaNdu makekenca gelah ertangkasna kuasa keleng ateNdu. Janah Tuhan, pengasup kami guna ngejapken uga pengkawali pengarak-ngarak Tuhan man kami. Kam Dibata kami, Dibata Immanuel, si tetap menyertai ras ngarak-ngarak kami. Semaka tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kena dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Tambah-tambahi gegeh man kami, gelah kami banci jadi pancur keleng ateNdu. Tuhan, pasu-pasu pelaksanaan kebaktin KKR i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, semaka amin pe masih melalui Zoom, i bas kuasa Kesah Si Badia, erdalan alu mehuli kebaktin anak-anak kami enda. Semaka anak-anak kami pe tetap igejapkenna kuasa keleng ateNdu, Bapa, janah tek ia man baNdu. Pasu-pasu para pelayan KKR si ngelai Tuhan, pasu-pasu orang tua si mendampingi, pasu-pasu anak-anak kami. Tuhan, pasu-pasu anak-anakNdu si enggo nehken persembahan persepuluhen, persembahan pengatakan bujur, persembahan janji iman, bage pe persembahan kerja rani. Tuhan, tek kami maler tuhu pasu-pasu Tuhan ku tengah-tengah kekelengen kami, anak-anakNdu si enggo nehken persembahen-persembahen enda. Terpuji termulia gelarNdu, Tuhan. Simpar pasu-pasuNdu nandangi anak-anakNdu si enggo nehken persembahan persepuluhen, persembahan pengatakan bujur, janji iman ras kerja rani. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna kebaktin peringeten HUT RI pe-77 tahunken, si lakoken i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, tanggal 17 Agustus 2022 secara hybrid, jam 9 erpagi-pagi. Tuhan si masu-masu erdalan alu mehuli. Bage pe ertoto kami nandangi Pertua Emeritus kami, Bapa Sabrina Sembiring, i ja piga-piga waktu si lewat irawat i rumah sakit, genduari enggo mulih ku rumah, i bas pemulihen tek kami Tuhan si ngkawali, si ngarak-ngarak, semaka tuhu-tuhu sehat ras mejuah-juah Pertua Emeritus kami. Rikut pe kerna pengenehen matana, i bas kuasa Tuhan, reh ulina, reh terangna. Bage pe i bas pemulihen kekelengen kami, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Surbakti, naras Bapa Rifael Ginting, bage pe nandangi Pertua Emeritus kami Bapa Gita Sebayang kerna nahena, Diaken Emeritus Nande Basaria Ginting Beru Tarigan kerna tanna, i bas kuasa Tuhan tuhu-tuhu Bapa igejapken kekelengen kami enda, Dibata si ngkawali, si ngarak-ngarak, si pehuliken nahe ras tan si ndube penggel, ras si mbere gegeh i bas ndalani proses pemulihen ras kesembuhen. Bujur Bapa si ni Surga, bas perdalanen geluh kami, lit waktuna kami sirang ras kekelengen kami arah kematen. BerekenNdu pengapul si tuhu nandangi keluarga si itadingken Bolang Bia, ntah pe bapa senina turang kami Nande Biar, ntah pe Rafianti Beru Ginting, ntah pe Mama Doni Surbakti sektor Efesus, semaka keluarga tetap megegeh, tetap paguh, ras lampas terapul. Bapa si ni Surga, pasu-pasu pe kerna katekisasi reguler man anak-anak kami si mpersiapken dirina guna jadi permata. Tetap ia semangat, tetap tutus, alu kuasa Kesah Si Badia, tambah-tambah pemeteh, tambah-tambah kiniteken anak kami. Bage pe ertoto kami kerna turang senina kami si berulang tahun, subuk ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. I bas kuasa Tuhan malem atena, gejapkenna uga pengarak-ngarak Tuhan, semaka tetap ukurna ndalani wari-wari ku lebe enda, sebab Dibata sekawalna. Mari Tuhan pasu-pasu anak-anakNdu ngawani perpulungenNdu, si ngikuti kebaktin wari enda, subuk i gereja enda, amin bage pe i bas rumah masing-masing. Tuhan si mereken kesah kinirsadan ku tengah jabu-jabuna, sada arih sada ukur. Tuhan si mereken kejuah-juahen kesehaten si mehuli. Tuhan si mereken rejeki si simpar, kemalemen ate. Tuhan si mereken hati yang taat setia, ergiah-giah ngelai Tuhan. I bas muat bagin i bas kegiatan gereja Tuhan, kebaktin-kebaktin PJJ, PA, PA. Semaka tuhu-tuhu anak-anakNdu enda ngejapken pasu-pasu Tuhan, janah tetap ia mpemuliaken Tuhan. Anak-anak i tengah jabu pe, subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Tuhan si masu-masu, orang tua jadi usihen man anak-anak i bas erkiniteken man baNdu, ngelakoken si ngena ateNdu, semaka anak-anak pe tetap ia ngejapken kuasa keleng ate Tuhan, janah tutus ia bas sekolahna, bas pendahinna, metenget ia bas pergaulenna, semaka anak-anak kami jadi rudang-rudang si merim i tengah keluarga, i tengah gereja, i tengah masyarakat. Pasu-pasu kemahenndu Tuhan, serayanndu, pendeta, pertua diaken, pertua diaken emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan KKR, tim multimedia, organis ras singer, tim inventaris, tim verifikasi. Tuhan si masu-masu, si mereken kesah ergiah-giah ngelai Tuhan. Bekerja sama ras ngawan i perpulungenndu, teridah kemajuan pelayanan i tengah gereja Tuhan, teridah pertumbuhan kiniteken, termulia gelar Tuhan. Pasu-pasu masyarakat i sekitar gerejandu enda Tuhan, berendu keriahen ukur, kemalemen ate, pasu-pasu kegeluhenna, pasu-pasu bangsa ras negara kami, tuhu-tuhu malem ate kami pengkawali Tuhan, semaka bengket me kami mperingati ulang tahun negara kami pe-77-ken. Bagi Tuhan enggo ngkawali bangsa ras negara kami sedekah enda, tek kami pengkawali Tuhan tetap nandangi bangsa kami. Tetap terjaga kestabilan politik, ekonomi, sosial, bage pe budaya. Pedah ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami. Pasu-pasu pe doni enda, Tuhan. Bere kepentaren man pemimpin-pemimpin doni enda, semaka sada arih sada ukur, guna tetap menjaga kedamaian bas doni enda. Bujur Tuhan, pasu-pasu anak-anakndu si ngelai bas kebaktin Minggu wari enda, tanggal 14 Agustus. Meriah ukurna ngelai Tuhan. Tetap berikan kami hati seorang hamba. Kami melayani dengan penuh kerendahan hati, karena sesungguhnya yang termulia dan terpuji hanyalah Tuhan semata. Hormat, kemuliaan bagi nama Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton kami, Tuhan. Pengasup kami guna kami tetap mere diri kami jadi pancur keleng atendu, Tuhan. Kami ring-ring ni Kristus, nggit kami nggeluh i bas persadan i tengah-tengah gerejandu. Nggit kami muat bagin i bas koinonia, diakonia, ras marturia. Janah tuhu-tuhu arah kegeluhen kami maler pasu-pasu Tuhan. Bujur Tuhan, enda kami ras pertoton kami, reh kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipeseh perpadanenta man Dibata. Kam idilo jadi ringring i bas kulana, nggejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata, bage pe ras temanndu si deban. Nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan i bas perpulungen ni Tuhan? Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kulana i doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia. Nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai? Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata. Nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhan ku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. I bas mpeteguhi perpadanenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 305, bait 1 ras 2, O Tuhan, Kam me penampat. O Tuhan, Kam me cicio. kelengi Tuhan, mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duri si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup majekken kula ni Kristus. I bas ersada, ersaksi ras ngelai, e maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Turang ras senina bas kekelengen Tuhan, kebaktinta enggo seh ku ujungna. Mari dage sibuat baginta sekalak-sekalak i bas tri tugas gereja. Seh kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, perpulungen banci kam kundul, janah mari sibegiken informasi tambahan bas PPMR-ta nari. Terpuji gelar Tuhan, ibadahta i bas wari enda enggo banci erdalan alu mehuli. Kami i bas gelar runggun ngataken bujur man bandu pendeta kami, Pendeta Asnila Beru Tarigan, si enggo nehken Kata Dibata man banta kerina. Bage pe man bandu pertua diaken, khususna sektor Roma ras Pilipi si enggo melayani i bas wari enda. Bage pe kataken kami bujur man bandu organis, song leader, bage pe tim IT. Ras bage pe kataken kami bujur man kerina perpulungen, i ja pe kam gundari ngikuti kebaktian enda, baik si rumah nari, bage pe si i gereja enda, si tetap setia ngikuti ibadahta. Janah ipersingeti kami mulihi makana i bas tanggal 17 Agustus kita ngelakoken kebaktin ibenaken jam 9 erpagi-pagi, pengkhotbah Pendeta Asnila Beru Tarigan, ras bage pe pertua diaken si ngelai PPMR, janah i bas si hadir i bas gereja emkap telu sektor, Tesalonika, Kolose, ras bage pe sektor Epesus. Ras bage pe i bas Minggu tanggal 24 bulan 8, enda tetap kita kebaktian secara hybrid, pengkhotbah Pendeta Andreas Brahmana, ras si ngelai pertua diaken sektor Jerusalem ras Epesus. ras si hadir i gereja emkap peneken sektor Jerusalem ras Epesus. Turang ras senina, pandemi lenga berakhir, e maka tetap sipake protokol kesehatan secara disiplin. Bagenda me tambahen momo man banta i bas wari enda, sekali nari kataken kami, selamat wari Minggu ras Salom. Ku depan gereja.